Brenn muid inis Modh Coinníollach sa Chéad Réimniú. Agus cé gnéir daoine bhfuil se seo deacair, níl sé aon fioc níos deacra ná aimsíonn bhríthar. Bríthre a bhfuil sile amháin intu. Bhfuilin, bhfuilthá, bhfuilach sé, bhfuilach sí, bhfuil míis, bhfuilach sibh, bhfuil díis. Léithin, léithá, léach sé, léach sí, léach míis, léach sibh. Bríthar a bhfuil níos mú ná sile amháin intu as a chríochnaín bhfada il. Thábhálinn, thábhála, thábhálach sé, thábhálach sí, thábhála míis, thábhálach sibh, thábhála díis. Rions bríthar mar tuspáin agus tumáin. Thuspáinin, thuspáná, thuspáinach sé, thuspáinach sí, thuspána míis, thuspánach sibh, thuspána díis. Thumáinin, thumáná, thumáinach sé, thumáinach sí, thumána míis, thumáinach sibh, thumána díis. Chun ceiste chuir sa Modh Coinníollach, úsáidan tú as chun tú orú chunsan, an bheiceh muir tú dá meán seo. Chun freagad dúilteach a thuirt sa Modh Coinníollach, úsáidan tú ní as chun tú séimhú chunsan. Ní ecin muir riamh mar dúchach sí an seo gach bliain. Chun ceist dúilteach a chuir sa Modh Coinníollach, úsáidan tú nach as chun tú orú chunsan agus ghutaí. Dach bheiceh muir tú dá meán seo. Seachas sa chéad farsa utha, ní chear fur anam, tú, sí, etc. a úsáid agus tú a tuairt freagad dearfach yes, nó dúilteach nó, cheist sa Modh Coinníollach. Bhín sé mí cheart a lehéad a úsáid de ná. An bheiceh sí líam dá meach sé an seo. Decach, ní ecach. Déanamh cleachta beag anis na rialacha seo. Tuair freagad dearfach agus dúilteach gach ceist. An gceanótha ceann domsa. Cheanóin, ní cheanóin. An multha do dhaoine dullan sin. Bhfuilhin, ní bhfuilhin. An imrá míis iad dá mecha ar an go léir an seo. Dimreoch, ní imreoch. An imreoch sé ar maidin dá meach siab aige. Dimoch, ní imoch. Nach dimáin dí sé rais in na gár hain. Thománach, ní thománach. An bhreas lótha ar an rang sin dá meach sé ar siúl níos luche. Thrastóin, ní rastlóin. An inseo a dom dámacha is agat. Dinseoin, ní inseoin. An dospánach sé de chun na sinna dhéanamh. Thuspáinach, ní thuspáinach. An gcuirch sé astais dá meach sé an. Chorach, ní chorach. An bhfuilmó sibh mór an gcúrsa sin. Dólamó, ní ólamó.